podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso I benod arall o bodlediad Rygbi Cymru gyda fi, Carwyn Evans, a dwi'n falch dweud bod yn cael cwmni dau ddyn doeth sy'n deall I stwff a sy'n amlwg yn cefnogi'r rhanbarthau iawn os yw penwythnos diwetha rhywbeth I fynd wrtho. Nick, Andrew, siwmai y ddoi chi'n cadw'n iawn? Yndw, diolch yn fawr, dwi'n iawn. Da, diolch. Da iawn. Reit, ewn ni'n syth mewn iddi achos... Wel, fi'n credu beth oedd yn benwythnos reit hanesyddol yn rygbi yng Nghymru, gyda tri o'r rhanbarthau mewn gêm, mewn rhan o gêm, gyda un tîm yn gorffen gyda dim pwyntiau. Dwi ddim yn cofio na'n digwydd o blaen, yn anffodus wrth gwrs, doi o'r tîm oedd gyda dim oedd y tîm oedd o Gymru, ond, dim ots am hynny, mae'r byd yn ymlaen to look. Ond fe ddechreuwn ni, nos Wener, Parc y Scarlet. Scarlet, wrth gwrs, ddim gêm wrth ystratha, storm yn gohirio I gêm nhw erbyn Connacht, felly cyfle to right the wrongs, o'n dweud yn Saesneg, o'r gêm erbyn Munster, pan mae'r Stormers oedd yr ymwelwyr. Nawr, fel cefnogwr o'r Scarlet, o'n i'n hanner gobeithio bydd y storm arall yn dod yn gynnar yn y gêm, achos oedd pethau ddim yn dda, a pethau o ddrwg I wath. Scarlet yn colli'r 34 pwynt I ddim. A diddorol, fi'n siŵr bod chi wedi gweld y cyfweliad. Oedd ddim lot am y gêm siomedig, oedd Stormers lot gwell. Scarlet yn wedig yn y blaenwyr yn dioddef. Fi'n gwybod bod wedi cael lot o anafiadau yn barod, ond mae yna broblemau mawr na. Dwi'n pil yn dweud bod y clwb, bod y rhanbarth ddim mewn crisis. Bersonol, dwi'n anghytuno gyda hwnna, fi'n credu, oherwydd yr anafiadau, a'r ffaith, mae'n dweud ar y dwy gêm adre, di colli'r ddwy, mae yna broblemau mawr lawr yn y gorllewin, a mae yna gyfnod heriol arall yn gwynebu Dwayne Peel, wrth iddo fe drio achub tymor y Scarlet yn barod bron o fod, o beth ni, hanner ffordd trwy mis Hydref. Mae'n amser caled lawr yn y Barc y Scarlet, wrth gwrs, so wedyn fod arwyddo wythwr a doi chwaraewr ail reng I fyny ar y daith ydi Affrica. Hwn wrth gwrs yn dilyn bod Cummins wedi arwyddo'r gytundeb byr penwythnos diwetha. Problemau yn y blaenwyr, ond problemau draws y cae Scarlet. Ie, be oedd yn diddorol fi? Mae Stormers yn tîm dda. So mae wedi chwarae dau tîm dda. A dwi'n meddwl mae Stormers yn edrych fel really switched on. Os nhw gweld nhw'n pedwar uchel diwedd y cyngor. Ond just y ffaith ddim yn gallu brwydro yn y pac. Wedi cael ei bwlio gen y Stormers. Scarlet oedd y tîm cartref. So felly, mae'n problem yna i'r reng, ond roedd y reng blaen yn first choices, Hepburn, Van der Meer a Thomas. Yeah. So mae hwnna I fi yn dangos, mae yna problem yna. Dwi'n falch maen nhw wedi cael rai o fewn, gobeithio rhoi chydig bach o dyfder i'r tîm, ond ie, lle maen nhw rwan, maen nhw wedi cyrraedd yn De Affrica, a mae'n wastad yn dda, yn anodd yn De Affrica, fel mae Gweilch wedi gweld. Dyna'r peth, a fi'n credu, beth sy'n siomedig yw, ti'n sôn bod nhw wedi chwarae dau dîm da, ond yn y ffordd maen nhw wedi colli'r gemau, dwi ddim yn teimlo fel bod nhw ddim wedi brwydro gwbl, a oddi cartre, ti'n bron o fod, dim yn maddau fe, ti'n deall achos mae popeth yn derbyn ti pan ti'n chwarae oddi cartre. Ond pan ti'n chwarae o flaen dorf dy hun, dylse fod ddim fwy o incentive, yn enwedig eleni, gyda'r holl drafod sydd wedi bod am torri rhanbarthau a beth yw dyfodol rygbi yng Nghymru. Ar y degau, mae'n teimlo fod y Scarlet wedi rhoi lan yn barod, a maen nhw bron o fod wedi derbyn y ffaith
na fyddwn ni'n bodoli ymhen dwy tair, be bynnag y penderfyniad i dorri rhanbarthau. Mae'n sy'n teimlo bod nhw'n rhoi fyny a bod nhw'n sort of fate is sealed a maen nhw'n just yn derbyn y ffaith newn ni chwarae'r be bynnag allan a wedyn symud clwb. A hwnna i fi sy'n bryderus achos mae'n fod yn dymor hir a caled dwi'n credu. Ie, yn sicr. Sa'n siŵr pa fath o effaith oedd y trafferth teithio wythnos diwetha pryd nhw fod chwarae Connacht. Ni wedi gweld, bydd ni'n trafod mwy am y gêm Caerdydd Connacht, ond oedd Connacht bach yn na diffyg bron cysondeb o chwarae wythnos i wythnos. A mae'n diddorol hefyd bod chwaraewyr rhyngwladol nath dod nôl i'r Stormers yn chwarae yn Lundain y penwythnos cyn. So, o bron dim trafferth teithio da nhw, a maen nhw'n tîm sy'n chwarae i ffwrdd. Ond nawr hefyd gyda teithio i dde Affrica, mae'n prospect eitha wael i edrych ar dyfodol y Scarlets am y wythnosau sydd o blaen ni. Oedd i dyna'r peth, ni bron o bod nawr falle'n gallu edrych arno fe bydd 5 wythnos mewn i'r tymor a bydd Ysgarys dal yn chwilio am y buddigoliaeth cynta, ond i bai bod nhw'n neud rhywbeth bonkers a ennill yn De Affrica. A dwi'n gwybod bydde modd dadle falle bod nhw'n chwarae um, tîm gwanad Affrica, ond dim yn wan iawn chwaith yn y Lions penwythnos hyn, ond mae bron o fod yn must-win game, really, i arbed unrhyw beth o'r tymor, a mae'n bonkers meddwl am hwnna o fewn y mis cynta. Fi'n credu mae'r bloc cynta yma mor bwysig i rhanbarthau Cymru, bod nhw'n gorfod dechrau'n dda, mae'n mynd i fod yn gêm hynod o bwysig i'r Scarlets, yn wedi teithio hefyd. Mae popeth am taith y De Affrica ar hyn o bryd yn tymlo fel yr adeg anghywir i tîm Dwayne Peel. A cawn weld. Newn ni weld, oedden ni'n gweld nhw'n cael unrhyw beth erbyn y Lions, neu ydy'r garfan mor depleted yn barod. Mae jyst y ces o mynd trwyddo'r penwythnos nesaf, y pethefnos nesaf yma, trio regrwpio a wedyn dechrau to ar ôl y gemau'r gyfres o Hydref i'r Gymru. Mae'n anodd oherwydd mae Harvey Cookson a Alex Groves wedi dod i mewn, boes mawr, ond mae'n dibynnu os fydd bol neu lawsi ar gael. Oherwydd, os nhw ddim yn curo y Lions, y llewod, dim yn gweld nhw curo Sharks wythnos nesaf o gwbl. So hon di'r gêm wyrall nhw'n gallu cael rhywbeth allan o. A dyna'r peth fe, maen nhw wedi arwyddo doi ail reng arall ar frys. Mae bron o fod angen bol neu Lowsi yn ffit, just fel rhywun sy'n nabod y system, sy'n gwybod y galwadau ac ati. Neu fel arall, mae lot o bwysau ar y bachwr a'r ddau ail reng yma sydd wedi cael 6 diwrnod gyda'i gilydd. Dyn nhw'n really mynd i gallu newid lot, a falle bydde wedi bod yn well os nhw ar y Sharks mewn wythnos ma, a'r Lions wythnos ar ôl, o leia bydden nhw wedi cael wythnos ychwanegol gyda'i gilydd fel carfan, ond dim fel na mae yn anffodus. Wyt ti, Andrew'n gweld unrhyw o beth i'r Scarlets, neu ydw i wishful thinking wythnos ma to? Wel, mae'r Gweilch wedi cael lwyddiannau yn y gorffennol yn erbyn y llawer i ffwrdd. Felly, o safbwynt na, ond mae'n prospect holl o wahanol. A yn ywedig gyda'r ail reng maen nhw wedi arwyddo nawr, Harvey Cookson a Alex Groves. Mae jyst yn amgylchedd mor anodd i nhw ymuno â tîm newydd a wedyn mynd yn syth i dde Affrica a chwarae mewn gêm yn erbyn y llewod sydd altitude hefyd. Just mor sefyllfa sydd ddim yn gret. Sa'n hollol positif o safbwynt y Scarlets. Os bydd nhw ennill, bydd yn dipyn o'r perfformiad a'r dipyn o'r result. Bydd, definite. A falle mae'r catalyst i droi tymor nhw rownd. Fi'n gwybod ni'n siarad nawr doom and gloom. A wedyn nhw'n ennill un yn De Affrica, wedyn all of a sudden mae pethau'n edrych bach yn well yn barod. Wedyn can weld. Prynawn caled, ond i ddechrau gobeithio perfformiad, wedyn gobeithio daw'r fuddigoliaeth gyda hwnna.
Ni'n sôn fan am un tîm sy'n mynd i Africa, nes i yn di Africa erbyn hyn. Un tîm sy'n newydd gyrraedd nôl yw'r Gweilch. Nhw'n croesawu Zebra yw cartref dro ar gair bragdy ym Mhen y Bont yr Ogwr. Braf gweld Lance Bradley'n gallu cael bach o hwyl a banter ar gwefannau cymdeithasol bod rygbi yng Nghymru yn edrych yn dŵm yn glwm, yn gweud bod un yn fwy yn gair bragdy na'r Parc y Scarlet. Ond buddigoliaeth 24 i ddim yn erbyn y tîm o'r Eidal. Nick, hapus neu colli cyfle yn bwynt bonus? Yr ddau. Hapus y ffaith ni wedi ennill, hapus y ffaith ni wedi gwella'r eto. So pethau ni ar ôl, yn y 3 gêm dyn ni wedi chwarae, mae pethau sydd wedi bod yn wan wedi gwella yn y gêm nesaf. So oedd y scrum ddim yn dda iawn yn erbyn y Stormers, oedd y scrum yn dda yn erbyn Zebra. Dwi'n gwybod gwahanol tîm, ond fe'n yn pleser fi oedd y ffaith pan oedd yn rhoi newidiadau ar Garen Phillips a Ben Warren dod on, a oedd yn dal on top yn y scrum hefyd. So felly yn y gêm cyntaf oedd y llinell ddim yn dda iawn. Mae hwnna wedi gwella yn bron yn perffaith di Sadwrn. So mae hwnna jyst roed mae hwnna jyst rhoi pethau sylfaenol i ti gallu adeiladu gêm o gwmpas. So felly, o'n i hapus. So, oedden ni sgorio'r cais cyntaf, Cocasinga cymryd yn dda iawn. Wedyn yr ail cais yn arbennig o dda. Lot o bobl wedi cael y bel a Morgan Moss edrych o fewn. Am hanner amser, a ni gweld reit, mae'n ni'n mynd ar y bonus point. Cochi ffordd chydig bach yn yr trydydd chwarter, a wedyn dod nôl yn y 4th chwarter, sgorio trydydd cais. Oedd o'r cyfle da iawn i cael y 4th cais. Oedd o'n wedi bwtsio'r o un, a ffordd yn gwneud brec. Pasio i fewn i Ruben Morgan Williams, oedd o dan y pist. Yeah. A wedyn yn y diwedd, y scrum, oedd o cyfle arbennig o dda fanna. Ond, dyn ni wedi ennill. Dyna beth sy'n pwysig. 4,000 a hanner cant yna, a i fi amgolchi dda. Cymharu efo bod yn Swansea.com. Mae yna lot mwy o atmosffer yn y Brewery Field. Mae'n teimlo a lot mwy fel y traditional rugby ground. A fe hwnna i fi yn dangos rhywbeth am y dyfodol. Hollol wahanol dydd Sadwrn. Gêm lot o'i galed yn erbyn Glasgow. Ond dyn ni wedi ennill. So, gan i weld beth sy'n digwydd rwan dydd Sadwrn. Y peth yw, mae Zebra yn dîm ni wedi gweld yn gwella tipyn dros y flwyddyn diwethaf, di newid i look nhw'n y gyngred a'n dod yn bach o threat, really. Dwi ddim yn gêm hawdd erbyn nhw bellach. Faint o bleser fydd y tîm hyfforddi'r chwaraewyr yn cael o feddwl bod nhw'n stopio'r Eidalwyr ag sgorio pwynt? Faint o hwb fydd hwnna i'r garfan? Ar ôl pethefnos caled, le maen nhw wedi ildio lot o bwyntiau allan yn De Affrica, faint o fel result, really, wedyn, bod nhw wedi gallu dod adre o flaen i torf eu hunain a stopio'r Eidalwyr ag sgorio. Mae hwnna'n tipyn o sgwp, dyn ni'n meddwl, yn rygbi dyddiau yma. Mae'n siŵr mae Justin Tipuric yn hapus iawn yn ei swydd newydd. Ia, a oedd ddim yn edrych fel sgorio dy'r gwir, ond systems yn pwysig, yn dydi, oherwydd mae'n dipyn lot fwy o her wythnos nesaf, ond mae systems yn edrych yn dda, so gan i weld. Ond ia, dwi'n meddwl mae'n braidd yn siomedig beidio cael y 4th cais a'r point bonus, ond mae hwnna rhywbeth gobeithio efo chydig bach ar a cofio, dim ond y trydydd gêm a tymor yn dydi. So mae'n cymryd chydig bach amser bob tîm i dod i'r best game i bob gêm. So felly, ia, dwi'n hollol hapus. Andrew, oedd Nick yn sôn fyna am yr awyrgylch a'r buzz o fod mewn car rygbi. Faint o wahaniaeth ti'n cael mae hwnna'n ei wneud i'r gwyrch y tymor mach? Ni wedi gweld nhw'n chwarae
o flaen torfod 4,000 yn y Swansea.com, ond yn reality, mae'n twmlo fel lle gwag, achos mae gormod o seddi mewn ffordd. Faint yn ychwanegol fydd hwnna'n rhoi'r chwaraewyr y ffaith bod y dorf ar eu pennau nhw, byddwn nhw'n gallu creu mwy o wyrgylch. Mae bron o fod fel bod rhanbarthau Cymru mynd nôl i'r old school ma nawr, er mwyn trial wneud i cartrefi nhw'n fortress. Ie, mae'n mynd i bod yn enfawr. Fi wedi bod i stadiwm Liberty, Swansea.com o flaen, a bach yn diflas gwylio gêm pryd mae just diffyg pobl yna mewn stadiwm enfawr. A fi'n meddwl mae'n lot well pryd mae'n bach mwy compact. A fi'n gwybod bod nhw wedi chwarae fyna o blaen, ond gêm gynta tymor, maen nhw'n mynd i adeiladu amgylchedd lot well trwy gydol y tymor. A fi'n meddwl, erbyn diwedd y tymor, mae'n mynd i bod bach yn debyg i bych chi'n gweld yn Parc yr Arfa neu Rodney Parade bod y crowd yn dod ar dop tîm arall. So, sicr mynd i bod yn, mynd i cael effaith positif. A wedyn, Nick, nes i weld seri yn y gêm yn Gaerdydd yn o'r blaen. Fi'n credu mae Walsh yn un arall o'r chwaraewyr rygbi gorllewin Cymru sy'n setlo yn y brif ddinas. Faint mor settled wyt ti'n credu yw i tu ôl y sgrym da'r Gweilch nawr? Gyda Walsh yn amlwg yn dechrau ffind o'i drad fel cefnwr, y ser yn y gêm dros y penwythnos. Wyt ti'n credu bod y popeth i weld yn clico mewn i'w lle nawr? Mae'r tîm bron o fod yn dewis i hun o wythnos i wythnos? O be sydd wedi, dwi'n hapus efo'r ffaith mae Carwyn Williams chwarae dda. Mae'n dangos chydig bach mwy yn ffordd mae'n chwarae. Mae wastad wedi bod cario bel yna, do. Ond mae'n pasio, mae ffordd mae'n pasio wedi gwella. A ti eisiau rhywun, felly, mae hwnna rhoi front foot ball i ti. A ni ddim yn sicr am Phil Cocasinga, oedd o'r lot o anifeiliadur tymor diwetha. Ond mae hwnna'n edrych yn dda. A hefyd, cofio, mae Owen Mock yn dod nôl. Dwi'n gwybod am pryd mae'r y set nesaf y gymau. Ond dwi'n meddwl fydd Everardi Boshoff, mae o'n bron yn ffit hefyd. Dwi'n gwybod os yn mynd i chwarae dydd Sadwn, ond dwi'n disgwyl chwarae cyn maen nhw'n cael egwyl cyn mae Cymru yn dechrau chwarae. So felly mae yna 3-4 yn y canol fanna. So dwi'n meddwl, a dyn ni lwcus, dwi yn lwcus. Dwi'n meddwl mae Cyn Hardy, mae'n cael lot o stick allan o'r Japan. Ond dim just by y ffordd hefyd, oedd yn knackered yn doedd yn y test cyntaf. A Rodney Williams eistedd ar y fainc, a oedd yn rhoi o'n. Dwi ddim yn deall hynny o gwbl. Ond es hynny, gath o'r gêm arbennig a ddar i wneud yn Stormers. A oedd o'n mynd off yn gynnar. A dwi'n lwcus fel Ruben Morgan Williams yn dod o'n wedyn. So mae'na ddau fanna sy'n gallu wneud job dda. Be sy'n pwysig, dwi'n meddwl, i'r Gweilch ydy Dan Edwards yn cario ymlaen. Oedd o'n ddim yn gwneud dim byd special, dim byd special yn y 3 gêm, ond mae'n edrych fel rhywun sy'n gallu rhedeg y tîm a bod yn sicr mae tîm yn chwarae yn lle mae o eisiau nhw i chwarae. Yn sicr, a fydd her gwahanol yn ei wynebu fe a'r tîm penwythnos yma Glasgow. Oedden ni wedi gweld digon wrth y Gweilch tymor ma i feddwl bod nhw'n gallu peri unrhyw broblemau i Glasgow, neu ydy'r tîm o'r Alba, maen nhw'n y grŵp o dim oedd elite na sy'n just ychydig yn well na'r chasing pack? Wel, gobeithio. Dwi'n meddwl ffaith mae yn, hynny cyrra nhw yn Glasgow, tymor diwetha. Be sy'n gwrach chydig bach wahanol i'r Gweilch i pawb arall, fel ni sôn o blaen, mae'r blaenwyr y Gweilch yn gallu cymysgu efo rywun, sori. A dyna beth sy'n pwysig. So dwi ddim yn disgwyl nhw dod lawr ar bwlio ni. A wedyn, os ni'n cael y pethau sylfaenol yn iawn, bydd nhw'n gêm agos. Dwi ddim yn sicr os bydd hwnna'n digwydd, digon i cyrra nhw, ond dwi'n disgwyl gêm o 1 sgôr, wrach i Glasgow, wrach gobeithio ni. Ond dwi'n meddwl, dwi'n gallu cystadlu efo nhw dydd Sadwrn.
A wedyn, wel, mae hwn yn segwe hyfryd mlaen i'r gêm nesaf o benwythnos diwetha. Le sgoriodd Glasgow 7 cais erbyn y dreigiau a ildio dim 1 pwynt, 49 pwynt i ddim i Glasgow yn erbyn y dreigiau. O, fi'n gwybod mae Glasgow yn dda, ond oedden ni jyst yn gweld yr un hen dreigiau le mae lot o siarad yn pre-season a mae lot o feddwl bod mae hwn fydd y tymor bod ei lwc nhw'n newid. A dwi'n deall, o'n i'n mynd disgwyl nhw fynd i Glasgow a ennill, ond yn debyg iawn i'r Scarlett, os chi'n methu sgorio pwynt, mae problemau yna. Mae problemau. A fi'n mynd gwybod, fi'n gwybod beth i weid, beth i wneud o'r dreigiau. Maen nhw'n trial, ond falle maen nhw just ddim digon da. Fi'n mynd gwybod. Ie, fi'n cytuno. Fi'n meddwl mae yna ffocws enfawr ar gêm erbyn Caerdydd y fori. O'n i wedi bron di chwarae yr ail tîm y dreigiau ar gyfer y gêm wythnos diwetha. Ond fi'n meddwl mae bach o diffyg parch i, i Glasgow, ond hefyd diffyg parch i chwaraewyr y dreigiau. Fel profiad anodd i rhoi dechreuad gyntaf i chwaraewr fel Jack Lloyd a Mackenzie Martin pryd nhw'n chwarae ffwrdd i Glasgow. A fi wedi edrych ar tîm Glasgow, oedd yna chwaraewr fel Tupilotu'n chwarae. Mae'n y profiad o Jack Lloyd edrych lan yn dechrau'r gyntaf proffesiynol fe, weld Tupilotu'n redeg ato fe. Meddwl mae rhywbeth sydd ddim yn gywir gyda yna. Ond ie, sa'n hollol siŵr. Meddwl ni'n sgwrsio yn pob wythnos ar y pod a ble mae dreigen mynd. A ie, os nhw'n chwarae unrhyw un arall y fori, byddai'n dweud gobeithio bod ni'n rhoi perfformiad positif, ond yn ffodus nhw'n chwarae Caerdydd, so wastad yn mynd i bod yn cefnogi Caerdydd. Ond y peth yw, os nad ydyn nhw'n curo Gaerdydd fori, mae'r holl arbrawf o chwarae yr ail dîm erbyn Glasgow yn worthless, a mae just yn demoralising i garfan sy'n barod. Mae'n tymlo fe nhw ar eu pengliniau jyst o'r tymhorau diwetha o just colli a colli a colli. O leia, falle cymysgu fel lan bach fwy. Fi'n mynd gwybod, fi jyst yn twmlo, mae'r chwaraewyr yna gyd i chwarae yn Glasgow nos Sadwrn diwetha, di colli o bedair dros bron i 100 o bwyntiau, a nôl mewn i hyfforddi di llun, a maen nhw'n mwy neu lai'n paratoi am un o gemau pwysica'r tymor. Maen nhw'n dechrau mewn lle mor negatif. Does dim ni positif i gymryd o gêm na yn Glasgow, heblaw felly bod nhw ddim wedi cael 50 points. Fi'n mynd gwybod. Fi jyst yn credu fel mae fe'r neges wrong i roi i'r garfan fel ni'n fodlon colli'r gêm hyn. Oce, mae yna gêm yn y tymor, ni gyd yn gwybod, ni gyd yn disgwyl yn tîm oedd ni'n golli nhw, achos mae'r gylf mewn clas. Ond o leia rowch bach o ymdrech mewn yn y perfformiad a falle diffyg parch wrth yr fforddwyr fi'n credu fel pan, enwedig a fel gorffennodd y gêm yr wythnos cynt gyda'r gêm gyfartal le wnaethon nhw chwythu hwnna hefyd. Mae'n sy'n teimlo bod maen nhw wedi gwneud camgymeriad mawr nawr o fewn y dreigiau a maen nhw'n dal yn chwilio am y buddugoliaeth cyntaf. Fi'n mynd gwybod. Wel, i fi, dwi'n mynd eisiau gweld yr effaith yn ei chwarae ni, ond os nhw ddim yn ennill y dau gêm nesaf, lle maen nhw'n mynd i mewn, lle maen nhw, mae drosodd yn ni. Mm. O, ie, dyna reality. Ond bendant ennill llun. Ie. Ie. A peth yw, tys yn ennill gêm, sy'n wedi curo'r Sharks, byddai'r sgwrs ma'n hollol wahanol. Bydde bron o fod ennill un, a maen nhw just about dal yn ddi. Os nad yw'n ennill y ddoi, really, mae tymor nhw more or less just yn barod. All of a sudden, erbyn dechrau mis Tachwedd, mae doi o'r rhanbarthau Cymru yn brwydro i beth o gorffen gwaelod. A fel, dwi ddim eisiau ni fynd i ddoi rhanbarth o gwbl, ond mae pob un sy'n o blaid mynd i ddoi dîm, mae atebion yw pam nhw yn ffoldo o'n blaen ni, o'n blaen y llygad i mewn ffordd. Ie, mae jyst yn bryderus, I guess, fel ble mae pethau yn mynd i gwir gwent fel lawr yn Llanelli. Mae jyst, fi'n credu mae falle unig gobeith y dreigen fuddugoliaeth yw'r Scarlett.
ar hyn o bryd, lle unig gobeith o Scarlett yn fuddugoliaeth i'r dregau. A ie, mae'n fod yn dymor hir fi'n credu i'r ddwy ranbarth ni. Ond wrth gwrs, um, newyddion gwell yn y brifddinas fel yn Abertawe. Gaerdydd yn parhau gyda'i dechreuad solid i'r tymor yn curo Connacht ar barc yr arfer mewn gêm, gêm sgôr isel fel mae'r rygbi yn mynd dyddiau yma, yn curo nhw o 14 pwynt i 8. Cwestiwn cynta, ydy Tom Bowen yn Carfan Cymru'n barod? Neu oedden ni'n meddwl bod hwnna bach yn rhy gynnar iddo fe? O safbwynt fi, fi'n meddwl bach yn rhy gynnar. Mae dal yn 19 a mae ddim ond i chwarae rhyw fel 5 gêm proffesiynol i Gaerdydd. Felly mae bach yn gynnar. Mae'n lot fwy wahanol i gymharu a nath rhywun fel George North chwarae pryd oedd e'n 19, ond o George North yn dyn enfawr oedd yn edrych fel chwaraewr oedd yn 26 a wedi edrych fel oedd wedi bod yn chwarae am flynyddoedd. A mae Tom Bowen yn talent yn sicr, ond fi dal yn meddwl bach yn rhy gynnar i, i fe fod yn Carfan Cymru, i fod yn onest. Ond byddai ddim yn siomedig os mae yn cael ei gynnwys yn Carfan Cymru. Ie, dwi'n cytuno Andrew. A dyna beth i'n neud, yr allan jyst dangos lleid yn ni fel wlad. A fysa fo chwarae Sais neu yn chwarae yn Iwerddon, fysa nhw ddim deud, o, roed o fewn i Carfan. Mae rhaid, mae rhaid, mae'n sicr, i bob chwaraewr sy'n 19 oed, mae rai pethau, mae'n rhaid nhw a gweithio a gwella. A dwi'n meddwl, wel allan mae'n mynd i fod yn y Carwyn, dwi'n gwybod. Ond dwi'n just cymario efo Kieran Giles. Ath Kieran Giles wneud yr un peth pan o'n dechrau, ath o'n wneud arbennig o dda, wedyn cael lot o... Ond be dwi'n gweld efo Kieran Giles ydy, mae wedi gweithio ar pethau ddo ddim mor gry, a fel just rounded player wedi gwella. A so, dwi'n dweud, Tom, wrach mae o'n well na'r Kieran Giles, ddim yn gwybod. Ond i fi, mae'n jyst eisiau tymor, yn bendant tan yr chwe gwlad i ddangos mae o'n gallu neud o'r tan hynny i'r tîm Caerdydd, i fi. Yn anffodus, dwi'n cytuno'r ddau ochr, ni jyst yn chwarae devil's advocate. Fi'n credu ar hyn o bryd, mae fe'n tîm Gaerdydd ar bach o free hit. Does dim pwysau yna fe, does dim expectation. Yr unig beth sydd arno fe, yr pwysau mae fe'n rhoi ar ei hunan. So fe'n gallu mwynhau rygbi a chwarae gyda'r rhyddid. Unwaith mae fe'n mewn i Garfan Cymru, mae pwysau wedyn y garfan. Wedyn mae pwysau ar wasg, wedyn mae disgwyliadau'r cefnogwyr yn tyfu. A o fod yn rhywun sy'n lle beth mae'n moyn ar y car rygbi, all of a sudden, mae 3 miliwn o bobl yn disgwyl achub problemau rygbi Cymru, a dylse hwnna ddim fod ar ysgwyddau neb. Dwi'n sôn am ysgellwr 19 oed. Odi, mae'n wych i weld e'n neud beth mae'n neud a terrorise o teams i Gaerdydd. Ond ie, am y tymor nesaf, gadewch iddo fe just wneud na. Sim eisiau meddwl, mae da fe digon amser i ennill llwyth o gapiau. Am nawr, mae jyst eisiau fe ganolbwyntio ar sefydlu hun yn dîm Caerdydd, a dangos bod e'n heiddi cael ei alw i Gris Cymru. Ond yn sicr, mae'r ffordd wedi dechrau. Doi gais erbyn Connacht, curo nhw 14 i 8. Gêm felly yn draddodiadol, bydde Gaerdydd yn colli o fewn 7 pwynt fel arfer. Yn enwedig felly o feddwl fath pethau yn cwpan her nôl y mis Ionawr. A di hwnna'n dangos felly, Tony, di sôn am yr undod o fewn y garfan ers i Sheret adael. Oedden ni'n gweld y garfan ma'n tyfu a'n dod yn at ei gilydd a just chwarae dros y clwb, chwarae dros y rhanbarth, a maen nhw'n falch iawn o wneud hynny, a maen nhw just yn ffindo ffordd o ennill gemau, rhywbeth fi'n siŵr fel cefnogwr Andrew, ti wedi bod yn desperate i weld dros y tymor y diwethaf yma, yw bod nhw yn gallu dod at ei gilydd, a pan mae'r pwysau yna, when the chips are laid, maen nhw'n ffindo ffordd o ennill. Ie, mae sicr amgylchedd positif yn y clwb erbyn hyn. A mae'n edrych fel, dwi'n meddwl mae Parc yr Arfa yn cael effaith mawr a sut maen nhw'n chwarae, a yn gemau fel na, pryd mae mor agos,
mae'r torf yn cael effaith gymaint o bositif. Ond ie, fi'n meddwl tymor diwetha, yn sicr tymor cyn ni, bydd Caerdydd wedi colli gêm fel 'na. So ie, mor hapus i weld nhw ennill gêm fel 'na. A mae Caerdydd wastad wedi cael olwyr eitha flashy, ond mae'r blaenwyr wir 'di roi bach o step up yn y tymor diwetha, a ni'n gallu cystadlu lot well. So yn siŵr os ni, does ddim wir blaenwyr gorau byd ganddyn ni, ond mae lot o nhw safon gwych i gemau rhwngwlad, gemau clybiau. A hwnna'n mynd i bod yn peth enfawr os yn gallu cadw nhw'n ffit tan diwedd y tymor i dal i gystadlu, ond ar yr un bryd, wnaethon ni colli Teddy Williams yn y hanner gynta, a mae'n edrych fel falle bydd hwnna diwedd tymor sydd nes i edrych cyn wneud y pod yma, nath cymryd rhan yn pob gêm Caerdydd tymor diwetha, heb law am y gemau yn ystod y chwe wlad, oherwydd oedd e'n Carwyn Cymru. So mae'n mynd i bod yn colliad enfawr. Ond sicr, Colliad enfawr i Cymru hefyd. Cos dwi'n meddwl y tri yn ni yn reitio Teddy Williams, a dwi'n meddwl mae gen i fod dyfodol mawr i fy hun a i Caerdydd a Gymru. So ie, oedd hwnna'n edrych fel anaf hyll. Ond ie, bod e'n dal yn chwaraewr ifanc, mae fe'n barod yn edrych fel arweinydd yn y pac na. Fi'n credu bod nhw'n colli'r arweinyddiaeth na. Achos fi'n credu beth y Gaerdydd nawr yw balans da o profiad, ond hefyd ieuenctid. A mae rhywun fel Terry Williams jyst yn sort of y glyw sy'n un o'r ddoi beth, so bydd colli fe yn huge. A wrth gwrs, mae'n rhoi cyfle i chwaraewyr eraill nawr i Gaerdydd, ond hefyd i Gymru, achos ie, fel ti'n Nick yn sôn fyna, dwi'n siŵr fydden ni gyd i disgwyl i weld yn rhan o garfan a tîm Steve Tandy. Wedyn mae'n agor y drws i rywun arall. A fi'n gwybod mae'n gynnar yn y tymor, ond o ran y dechreuad mae Gaerdydd wedi gwneud leni, oedden ni'n credu felly gallen nhw fynd cam ymhellach na llynau le wnaethon ni weld nhw'n ffido mas yn y 6-8 gêm ola, colli allan o'r 8 ucha. Oedden ni'n credu bod y ffaith felly bod nhw'n mwy gyda'i gilydd, mwy fel un, yn mynd i mynd â nhw'r cam nesaf yna, a bod nhw'n gallu wneud i mynd i'r 8 ucha, neu hwnna felly dal yn gobeithio am gormod am eleni. Meddwl mae'n posib, ond fi wir yn gobeithio bydd nhw yn yn 8 ucha. Ond fel tymor diwetha, dechrau tymor, wnaethon ni ennill, meddwl 4 mas o 6 gêm cyn gêm ar hydre, a dal, o'n i yn safle fel pedwerydd yn y cyngor, a dal, wnaethon ni methu yr 8 ucha, bod oedd na buddigoliaethau mawr erbyn fel Munster a'r Llewod tymor diwetha. So dwi'n meddwl yn sicr, mynd i angen cysondeb i raddau, a fi'n meddwl mae yna'n peth pwysicaf yw ennill y fori yn erbyn y dreigiau, a wedyn mae Caerdydd yn yr wythnos ar ôl ni, a bydd hwnna'n, os ni'n gallu ennill 2 gêm na, fi'n meddwl bydd yna siams enfawr o'n i cyrraedd yr 8 ucha. Ie, dwi'n meddwl yr un fath i Gaerdydd efo'r Gweilch. Mae rhaid nhw ennill lot o geimiau adre, cartref, a gobeithio curo wedyn y tîm o Gymru. Os ti'n gwneud hwnna, ti'n mynd i fod yn bendant yn brwydro am yr 8 uchaf. So gan i weld, ond ie, ti'n gallu deud, wedi dechrau dda, ennill 2 gêm cartref a cael 2 bonus points allan yn Munster, dwi'n meddwl. Yeah. Wel, fi fysa tîm y ffordd i hapus efo hyn o'r cyn oedd dweud lle ti'n get disgwyl bod erbyn wan. Brilliant. A fi'n credu Nick ti talu'r hoel ar ei ffen fyna yn gweud neu di gemau cartre nhw'n anodd i golli, neu gemau cartre'n ennill, ond wedyn pigo buddigoliaethau lan pan ti'n chwarae yn rhanbarthau o Gymru. Fel Andrew, mae'n osofori'n huge fi'n credu Gaerdydd. Honna yw'r fath o gêm ti'n lli slipo lan gyda complacency. Nath y Gweilch allan ne. Mae'r dreigiau am un gêm yn troi lan a ti'n gweithio mae dim erbyn ti we. Ond hefyd, os ti'n chwarae yn yr Eidal bod ti'n ennill, os ti'n chwarae felly Connacht neu Ulster yn yr Iwerddon, os ti'n lli pigo pwyntiau lan yn y gemau yna, ti'n mynd i fod there o thereabouts. A fi'n credu fydd
y Gweilch a Caerdydd yn brwydro'n reit agos i'r wyth uchaf. Dim ond achos fel mae'r profiad stan nhw o fewn i carfan o chwaraewyr da, o chwaraewyr safon. Neu fi'n credu lle mae Scarlett ar dreigiau. Os mae chwaraewyr profiadol na, ond adyn nhw felly yr un lefel o chwaraewyr, fi'n credu bod nhw. Maen nhw'n chwaraewyr da ar lefel rhanbarthol, ond falle bod ddim gymaint o brofiad da nhw ar y lefel rhyngwladol. Ond nos o fori, ti eisiau bod ti gyntaf yn neu ola? Neu wyt ti'n gwybod pwy ffordd ti'n mynd i cymryd? Pwy sy'n mynd â'i gwir Gwent neu tîm y brifddinas? Tîm y prifddinas. Fi'n meddwl mae wedi bod dros 10 mlynedd ers i y dreigiau curo Caerdydd a sa'n gweld hwnna'n newid y fori. Gobeithio. Na i anghytuno chydig bach. Dwi'n meddwl fydd y dreigiau yn codi a dibynnu os mae angen Wainwright chwarae dda, Carter, De Beer, Roddy Williams. Os nhw'n cael geimau mawr, mi fysa dreigiau yn gallu ennill. Yn dweud, maen nhw'n mynd, ond fydd Teddy Williams, collad Teddy Williams yn rhywbeth mawr i'r Caerdydd. Ond gêm agos iawn, torth fawr gobeithio yna, yn rhoi pwysau ar o Caerdydd. Gêm agos, ond dwi'n meddwl not a given that Cardiff are going to win. Wel, fi'n credu bod Caerdydd yn mynd i ennill, a fi'n credu fydd y clasig falle dreigiau, fydden nhw ynddi am 50 munud i awr, a wedyn wneud Caerdydd sgorio cais neu ddwy yn yr 20 munud ola, a cael y pwynt bonus a wneud digon i ennill y gêm, ond fi'n credu fydd mwy o positives i'r dreigiau felly na sydd wedi bod dros yr wythnosau diwethaf yma, ond cawn weld. Fi'n credu bod Gweilch yn mynd i gyda'r Glasgow hefyd. Just i weid, fi'n credu bod y ffordd maen nhw'n chwarae, y ffordd maen nhw'n mae popeth amdano nhw ar hyn o bryd i weld yn positif, a mae Briwr y Field yn mynd i fod yn buzzing to. A dwi'n meddwl, gêm agos eto, ond gobeithio fydd 1 point win yn digon ydy. Wel, sy'n cynnig 1 point win i'r Scarlett fi nawr, I take it every week. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Penwythnos pwysig i'r rhanbarthau Cymru am gwahanol reswm. A fydd y ddau sy'n ceffi'r blaen yn parhau a bod y Scarlett a'r dreigiau'n cwmpa'r ôl. Pwy o wir? Wel, os nag os unrhyw beth arall ydych chi weid gyfellion, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod yn bleser fel yr arfer. Diolch i chi am wrando ac am wylio. Tan wythnos nesaf, Nick, Andrew. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr, nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.